Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pa pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 10 seh ku bas tanggal 16 Maret tahun 2024. Alu bahan ogenta, 3 Johanes 1 ayat 5 seh ku bas ayat 8. I jenda ogeken kami kerna bahan ogenta 3 Johanes 1 ayat 5 seh ku bas ayat 8. Gayus ipujiken. Temanku si kukelengi, tutus kal atendu ndahiken dahin si ilakokenndu guna senina-seninanta kalak Kristen, aminna gia pe ia la itandaindu. Enggo isaksiken senina-seninanta e i lebe-lebe perpulungen si i jenda kerna kekelengenndu e. Mehuli kal adi isampatindu ia rikutken si ngena ate Dibata i bas ia nerusken perdalanenna. Sabap kalak enda lit i bas perdalanen guna Kristus, alu la ngaloken kai pe i bas kalak perbegu nari. Dage kita kalak Kristen rutang nampati kalak si bage. Gelah kita pe ikut muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah i bas Dibata nari e. Seh jenda pengogen Kata Dibata, tema si enggo isikapken man banta e me kap muat bagin pembarken Berita Si Meriah. Muat bagin pembarken Berita Si Meriah, dalam kurung jenda musyawarah warga Sidi Runggun. Kekelengen Tuhan, Adi ngerana kita kerna muat bagin pembarken Berita Si Meriah, labo berarti harus jadi pandita, jadi pertua diaken, jadi guru KKR atau pengurus kategorial. Tapi, sebagai jemaat biasa pe kita, banci nge kita muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah. Sekecil apa pun itu, asal sipergunaken untuk kemulian nama Tuhan, kita enda enggo muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah. Kekelengen Tuhan adi sioge ndai bahan ogenta 3 Johanes 1 ayat 5 seh 8, i bas ayat 5 enda siidah, uga Johanes muji Gayus i bas ketutusenna ndahiken dahin Tuhan. Erkiteken Gayus nampati perberita si meriah. Gayus nikapken penginapen perberita si meriah, nikapken perpanna, nikapken biayana, bage pe nikapken kai si iperluken perberita si meriah selama ia i bas perdalanen. E makana kerna kai si ilakoken Gayus enda erbahanca terkesan perberita si meriah. Janah i bas ia terkesan e, iturikenna man Johanes kerna uga kiniulin Gayus e. Gayus ngasup ia erbahan si mehuli, ngasup ia nampati perberita si meriah, erkiteken lit kekelengen i bas ia. Jadi arah ayat 5 enda banci siidah uga Gayus muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah, nggit ia nampati perberita si meriah. Kami yakin dan percaya kerina kita si ngaloken Kata Dibata enda, kita enggo muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah. Sebab engkai? I bas kita muat bagin pembarken Berita Si Meriah enda, Mbue hal si banci silakoken. I bas kita aktip ngikuti kegiaten PJJ, Moria, Mamre, Saitun, pokokna kegiatan-kegiatan gerejawi arah persembahen si ipepulung kita, enda pe enggo nampati, enda pe enggo muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah. Secara dana, kita enggo ikut muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah. Kami yakin dan percaya kita si ngaloken Kata Dibata enda, enggo mbue si lakoken kita i bas kita muat bagin pembarken Berita Si Meriah. Sebabna, pengalamen kami pe selaku pandita mulai nai detaser, calon pikaris, pikaris, pandita, Enggo mbue ialoken kami kiniulin perpulungen, uga perpulungen Tuhan e ipake Dibata guna nampati kami, baik i bas toto, baik i bas dana, bage pe i bas kata-kata. Termasuk pe uga kami nggejapken kekelengen perpulungen Tuhan guna nikapken ingan tading selama kami melayani. Kekelengen ni Tuhan, seterusna, si oge i bas ayat 6 seh ku bas ayat 8 enda, makana, nampati perberita si meriah enda, enda, si imaksudken e me kap asa ngasupta. Kita tidak pernah dituntut Tuhan untuk nampati perberita si meriah adi la kita ngasup, tapi asa gegeh ras kengasupenta. E maka man banta pe si perberita si meriah, kami yakin dan percaya, kalau kita jadi perberita si meriah alu tutus, alu erkemalangen man Tuhan, alu rendah hati, bertanggung jawab kepada Tuhan, kami yakin dan percaya, Tuhan akan pasti selalu mengirimkan orang-orang tertentu untuk nampati kita, untuk menolong kita. Si penting lit i je ketutusen. Jadi sue ras temata muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah konteksna genduari. Adi ndai konteksna i bas pengogenta, maka Gayus i bas ia nampati ntah pe i bas ia muat bagin pembarken Berita Si Meriah, ia nampati perberita si meriah e i bas nikapken penginapenna, perpanna, bage pe kai si perlukenna selama bas perdalanen. Sebab paksa si e, perberita si meriah e keliling-keliling ia guna nehken Berita Si Meriah. Konteksna i bas genduari muat bagin pembarken Berita Si Meriah, labo berarti kita harus lawes ku bas ingan si ndauh bage. Tapi i bas ruang lingkup keluarganta sendiri banci sibenaken. Muat bagin pembarken Berita Si Meriah i bas ruang lingkup keluarganta. Uga kita jadi perberita si meriah man anggota jabunta, man perbulangenta, man ndeharanta, man anak-anakta. Ketika kita memberikan kenyamanan kepada suami, istri, dan anak-anak kita, man senina turangta, e pe enggo muat bagin kita pembarken Berita Si Meriah. Kenapa? Karena orang lain tidak akan melihat apa agama kita, tapi orang lain akan melihat apa yang kita lakukan, tah pe perilakuta. Uga kita muat bagin i bas pembarken Berita Si Meriah, nandangi sangkep nggeluhta. La pe kita sada kiniteken, la pe kita sada aliran gereja. Mari kita muat bagin pembarken Berita Si Meriah, ertina menyampaikan kabar baik bagi orang lain, tanpa harus mengkristenkan dan meng-GBKP-kan orang lain. Tapi kita menyampaikan kebaikan bagi orang lain. Seperti yang dilakukan oleh Gayus, adina si nende i jenda i bas ayat 5, amin la pe itandaina perberita si meriah e, tetap ia erbahan si mehuli. Ate kami ngatakenca i jenda kita i tengah-tengah kegeluhenta, sekali pe kita la sada kiniteken, la sada aliren, tetaplah erbahan si mehuli. Karna ketika kita melakukan hal yang baik bagi orang lain, melakoken perbahanen si mehuli nandangi jelma si deban, sebenarnya kita sudah menjadi perberita si meriah. E maka labo harus berkhotbah i bas kita erberita si meriah, tapi uga kita memperlakukan orang lain dengan baik, sebenarnya itu adalah perberita si meriah. E maka kerina nge kita enda muat bagin pembarken Berita Si Meriah. Muat bagin kita memperkenalkan siapakah Yesus itu. Muat bagin kita memperkenalkan siapakah Yesus yang kita sembah itu. Yesus yang kita sembah itu penuh dengan pengampunan. Mari dage kita mengampuni keluarga-keluarga kita, saudara-saudara kita yang pernah menyakiti kita. Kita memperkenalkan Yesus yang kita sembah, Yesus yang penuh dengan kasih, Yesus si dem alu kekelengen. Kita mengasihi orang lain bukan karena ada yang kita harapkan dari mereka, tapi kita mengasihi orang lain karena Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita. E maka jenda hubungenna ras musyawarah warga sidi me bage. Jadi, biasana pe bas kalender gerejanta bulan telu nge enda silakoken. Jadi tandana kita muat bagin i bas warga sidi enda, mari kita memberikan sumbangsih kita, pemikiran kita yang membangun. Jadi, i bas musyawarah warga sidi enda, labo i je kita ncari-cari kesalahan, enggak. Tetapi kita mengevaluasi, adi lit siakap si kurang, lit pemikiran yang baik yang bisa kita berikan, mari kita berikan. Jadi, labo i je mengadili, mencari kesalahan, bukan. Tetapi i bas musyawarah warga sidi enda, kita mengevaluasi mana program yang berjalan, mana program yang tidak berjalan, si berjalan, si terusken, si langa erdalan, si evaluasi kenapa tidak berjalan. E maka i je pe kita saling melengkapi. Janah si inget makana musyawarah warga sidi enda labo mengambil keputusen, tapi tetap ka nge kari ku bas rapat majelis ka nge enda guna memutuskan. Tapi si pentingna kal si bereken pemikiran-pemikiran yang positif untuk kemajuan gereja kita. Program-program si langa terlaksana, mari si evaluasi. Janah ikut kita muat bagin, ula kari ngeranai ngenca kita. Bage ka min bandu, ninta man BPMR, bage ka min bandu, ninta man pertua diaken, bage ka min, ninta man pengurus kategorial. Kita ngerana ngenca, gereja pe malas bage me ia. Terlalu banyak ka usulta, tapi kalau kita mengusulkan, oke, mari kita ikut muat bagin si dukung. Kai program si enggo ibahan runggun e si dukung? Kai program si bahan BPMR si dukung? Kai si enggo icakapken i bas rapat majelis si enggo iberitaken man banta? Mari silakoken. Bage pe i bas kerina bidang kategorial, adi enggo ipersiapken pengurus kategorial e, mari si dukung ras ikut kita muat bagin. Ola kari ngeranai ngenca kita mandangi, tapi tidak ada solusi sama kita. Jadi enda me imaksudken i jenda muat bagin pembarken Berita Si Meriah. Terjeng ja nge kita enda muat bagin. Ola kari terjeng ngusul kita, kita si ngusul kita ka si la ngelakoken. Tapi ketika kita mengusulkan, kita si lakoken. Janah i bas kita mengevaluasi e, mari kita berdasarkan fakta. Ola kari asal si belasi la berdasarkan fakta, kuakap-kuakap ninta me bage. Tapi kita berbicaralah dengan fakta. Kekelengen ni Tuhan lit kari dua i jenda, i bas diskusinta. Musyawarah warga sidi runggun e me program si arus ilaksanaken tep-tep tahun i bas gerejanta. Uga nge ndia persikapenta i bas ngelakoken musyawarah warga sidi runggun tahun enda? Uga nge persiapenta? Jadi ya, Ope si baba ku bas sidang ngawan, mari sicakapken lebe mungkin i bas kategorial kai program-program gelahna banci kari sipeseh i bas sidang ngawan enda. Bage pe, ya, si mejelena min ope seh i bas pelaksanaan musyawarah warga sidi enda enggo min ibagiken kerna bahan sidangta, gelah banci ioge-oge, sabap adina je langsung siogeken labo tertangkap otakta enda. Tapi mungkin beberapa hari sebelum kita musyawarah, banci sioge-oge. Janah, la terjeng sioge, tapi mari sicermati. Berulang-ulang sioge gelah banci siantusi. Sebab megati kal kita pe bas musyawarah enda, pribadina nge ateta nembeh, programna e lanai siakap mantap sada pe, e la mejile bage. Kalau programnya yang kita evaluasi, programna ula pribadina si serang. Tapi terkadang lit bage. Pribadina akapna la mantap, mantap pe programna e, serangna sabap engkai seri akapna programna e ras pribadina ndai. Maka enda pe mari iajuk kita, ulanai kita bage, kami percaya si ngaloken Kata Dibata enda labo lit bage me bage. Tapi kalau seandainya pernah kita lakukan hal seperti itu, ya, sekarang jangan lagilah kita lakukan. Kai program si bahanna, itu yang kita evaluasi. Me bage. Maka persiapenta sebelum kari pelaksanaan musyawarah warga sidi enda banci si oge-oge, si cermati. Gelahna banci kari sibereken sumbangsi yang paling baik untuk memajukan pelayanan kita. Memajukan pelayanan kita. E maka sipeduaken jenda selaku perpulungen kai nge kidekah enda si jadi usulenta i bas musyawarah warga sidi runggunta. Program man banta saja nge sektor kategorial runggunta, ntah enggo nge kita ngusulken guna erberita si meriah pe ikeluar man kalak si deban. E kitalah. Kita si cek dirinta pribadi lepas pribadi, sebab engkai, mon-mon lit ka kin muncul bas musyawarah warga sidi e, ia nge si komplen babana atas nama lembaga. Mon-mon sekalak nge nde Moria si komplen, ia bage, "Kami bas Moria enggo bage cakap kami," nina. Jadi, ulanai min bage kita. Rukurlah kita genduari, secara mengglobal, ulanai pribadinta. E maka perlu kal sicakapken lebe adi kin memang usulan Moria, cakapken tasak ia icakapken bas Moria, kai kin situhu-tuhu usulta? Adi kin memang usulan Mamre secara mengglobal, cakapken matang i bas Mamre, gelah ula kari pribadinta nge si ngusul e, kami bage bas kategorial kami nari ninta e, kurang pas. E maka, perlu kal kita ercakap lebe, ope langa sibaba kami bas sektor kami nari bagenda ninta. Padahal kita pribadi nge bage, maka perlu tasak lebe siukuri. E maka kekelengen ni Tuhan, adi selama enda kin mungkin ya, sabap enda ndu pasti nge terjadi enda maka siungkun kita me bage. Kai nge kidekah enda si jadi usulenta? Program man banta saja nge, ntah kita ngusulken guna erberita si meriah ku keluar, PI keluar. Adi selama enda, i bas musyawarah warga sidi ngukuri dirita ngenca kita lalap, sektorta, runggunta, pribadinta, me bage. Belajarlah. I bas kita kari musyawarah warga sidi enda memikirkan PI keluar. Memikirkan PI keluar enda labo harus mengkristenkan orang lain dan meng-GBKP-kan orang lain. Tapi uga ngawan ni perpulungen, uga anggota tubuh Kristus kita, selaku serayan ras perpulungen, berdampak kepada orang si la sada kiniteken pe ras kita. I jenda me kita iajuk muat bagin i bas erberita si meriah. I bas kita ernanam man jelma si deban, berarti kita muat bagin pembarken berita si meriah, sabap engkai orang lain akan merasakan bagaimana Kristus itu ketika kita berdampak hal positif bagi orang lain. Sekecil apa pun perlakuan yang baik kita lakukan bagi orang lain, orang lain akan merasakan kasih Kristus dalam hidupnya. E makana kita enda adi enggo kataken kita enda pengikut Dibata, mari dage sicidahken rusur biak-biak Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Muat bagin pembarken Berita Si Meriah, apalagi kita selaku perberita si meriah, pandita, pertua diaken, serayan Tuhan. Kita enda perberita si meriah, me bage. Arusna min lebih semangat min kita dari jemaat itu. Lebih gesit min kita, gelahna lit man contohen, lit man nehenen, karna ketika kita semangat gesit kita lit man contohen, otomatis jemaat e pe semangat ia guna ikut muat bagin i bas erberita si meriah. Kami yakin dan percaya, di mana pun kita ditempatkan, di mana pun kita diutus Tuhan, kalau kita benar-benar melayani dengan hati yang tulus, melayani dengan sungguh-sungguh, Tuhan akan selalu mengirimkan orang-orang tertentu untuk menolong kita, untuk nampati kita guna erberita si meriah. E maka kita lebe perberita si meriah enda, semangat kita, Tetap kita erpengharapen nandangi Tuhan, bersungguh-sungguh, rendah hati, pasti kari ikirimken Tuhan nge gayus-gayus yang baru bagi kita. Gayus-gayus masa kini guna nampati kita i bas pelayanenta. E makana bagi kai si ilakoken Gayus ndai ia muat bagin pembarken Berita Si Meriah, nampati perberita si meriah e, mari kita pe Kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, asa gegeh ras kengasupenta, asa talenta si lit i bas kita, si sampati perberita si meriah i bas pelayanenna. Bage pe kita selaku perberita si meriah, asa gegeh ras kengasupenta, asa ukur si lit i bas kita, mari kita erberita si meriah alu tutus, alu semangat, alu sungguh-sungguh, alu dem keleng ate, alu meteruk ukur, karna kita percaya Tuhan selalu menolong kita di mana pun kita dipakai-Nya untuk menjadi perberita si meriah. Dukunglah pembarken Berita Si Meriah enda. Muat baginlah kita i bas pembarken Berita Si Meriah. Sidukunglah perberita si meriah enda asa gegeh ras kengasupenta lewat doa-doa kita, lewat kata-kata kita, lewat motivasi, lewat talenta kita. Muat bagin kita guna pembarken Berita Si Meriah. Amin.